Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja óilde 9 October. Onoráre ekkán hotá abar remind gorí dibolla somor yián óilde, Rohingyar hók honikiyá no dibo, Rohingyar hókore honikiyá loi no dibo. Rohingyar hókore Rohingyattu mari lowa foribo. Karon Bormar mazé ehón diba hálot solér óilde marar mousom. Ar añára Bormat táite uwá maincé alugula kéti goittó de, mousom asé de alugula kétiró. Be mousom alugula kéti goillé alugula no fa, liyara fa de. Yá aiyó, Bormar mazé mousom diba asé, íba modin mara foribó, no marireng hoilé añára hók no faiyum, liyara faiyum de. Sare mikkáttú mara foribó. Ar edinna diba uggúa UN or mazé conference óiye de asé. Íno zoruri óde óde, añí conference or agottú hoilam, conference hon añáráre gór loi zai faribó de no, hók loi faribó de no, kintu íno zoruri óde óde añárattún. Ikká óde óde strongly táa foribó añárattún. Toi eçé kissú ar añárar maincé conference furaiyóre, moksud ókkol uwá beggún, moksud loiyóre, fíyo fíyo utor der dendilla, social media mazé ehón hók asé, cónibare bazar mazé, cónibar ze bazar mazé uwá, bonuwa utor dendilla, utor de manúic ókkol, añárar friend ókkol video tili share goijjé de dekó modde uwá. Hoódde eçé UN e ki gorí di faribó, UN or mazé magitó zadde, UN or mazé magedde, héndilla bout hoódde, héndilla video hók mazé dekí uwá. Toi no magidde noile kemor mazé dun añárar manúic asé, ditará no magitó mana gorí diya. Eddin hábai faribó né, kemor mazé manúic asé dun eddin hábai faribó né, hábai eddin noile asé né honodin. Ín laibo añárattún, sare mikkáttú dóra foribó. Goronor mazé mari zaga eçé no zai foribó, baade ikká yó, eçé West or mazé yó, ikká zaga no fafan gorí ore lain gora foribó ínore. Toi baade Rohingyare manúic hísafe gonibo, Rohingyare Rohingya hísafe gonibo. Mara foribó, marar lamat. Yar fore arekkán hotá óilde, ín zetará utor de asé, Rohingyar bútottún zetará moksud loiyóre utor de asé, eçé hodúne aái no fare de tolla, conference or mazé no dhake, hoi no fare de tolla, ikká duikká mator ín onora, itarar hotá buzó de óile, itarar fúno de óile moksud ín buzí fai tará gín beggín. Eçé hodúne golaré dui thani thani lamba gorí gorí hoóra. Video hodún fúinnom de eçé. Ar cín zeno buk, arekkán cíz añárattú bicí kiyá bólta foribó de ki hoór né? Yar age hoilam de uwá, eçé hodún Mogor dalal. Ítara yiánottú ekkán advantage loit fare. Hondilla hoiyóre hoilé, ehón conference aiccé, conference de furai giyé, tuáñralla ki óiye? Tuáñralla ehón rasta diya no diya óilde Mog bagi loiyóre ki ói zagói, boni zagói, Mog bagi zin zulum ókkol gorí inore mani luwa. Ítara den hoóre onore fúnain hoóre lain uggúa, ítara giya gorit fare. Yián ekkán añárattú bicí hucíyar táka foribó. Toi last hotá yián óilde, añárattú hámaka mara foribó, doro gorí mara foribó. Ar zetará ze báiyain de niki mariyóre solution no faibó, mariyóre ziti no faribó hoiyóre endilla mone goró de asó, tuáñrar iman komzur óiye. Toi hás gorí Prophet sallallahu alaihi wasallam or zamanar mazé ítara keén keén goijjíl, hon situation mazé hondilla goijjíl, history ókkol tuáñra ín foró goi. Buijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullah.